Kua pānuitia mai e ngā pirihimana te ingoa o te tūpāpaku tāne i kitea i ngā karahiwi o Tākaka i ngā rangi a whakatā nei. I kitea te tūpāpaku o Jason Campbell e te ratonga āwhina inanahi, mai rānō i te tuaono o Hereturikōkā nei kua matangaro a Campbell. Hei tā ngā pirihimana ehara tēnei i te take kōhuru, ā, kua tukuna te tūpāpaku hei tirotiro mā te mātanga tūpāpaku.